Zelensky hateten eleisaun bele akontese iha funu nia laran se Osidente ajuda. Prezidente Ukránia Volodymyr Zelensky responde ba apelu husi senadór Estadus Unidus Amérika iha semana ne'e hodi anunsia eleisaun iha tinan 2024, no nia hateten katak votasaun bele okore durante tempu gera, se bainhira parseiru sira fahe kustu, lejizladór sira aprova, no ema hotu-hotu bele fó sira-nia votu. За кордоном. Тут нам потрібно, щоб допомогла. Iha ne'e ami presiza Europa nia ajuda iha parte barak, tanba refujiadu ukranianu sira ohin loron maioria iha Uniaun Europeia. No ami presiza loke oportunidade ne'ebé hanesan ba ema sira ne'ebé hodi fó sira-nia votu. Ami la iha kapasidade ba infraestrutura hirak-ne'e, ema tokon hitu presiza vota. Ami presiza ida-idak nia votu. Ami mós presiza eskolla ne'ebé legál. Ami presiza kada sosiedade eskolla rasik atu nune'e sira labele dúvida. Ami mós presiza militár sira bele vota, daudaun ne'e defende hela demokrasia nasaun nian. No la fó oportunidade ba sira kauza husi gera ida ne'ebé la justu. Ha'u kontra eleisaun tanba ida-ne'e de'it. І я був проти виборів тільки через цей напрямок. Daudaun ne'e eleisaun iha Ukránia labele realiza tuir lei marsiál, ne'ebé tenke estende kada loron 90, no sei remata iha loron 15 fulan Novembru, hafoin iha fulan Outubru hahú votasaun parlamentár, maibé antes eleisaun prezidensiál ne'ebé baibain halo iha fulan Marsu. Lejizladór prinsipál amerikanu ne'ebé vizita Kiev iha loron 23 fulan Agostu, entre sira senadór Lindsey Graham ne'ebé louva Kiev nia luta hasoru prezidente Rúsia Vladimir Putin, maibé nia hatete katak nasaun ne'e presiza hatudu diferente ida hodi realiza eleisaun iha tempu gera nia laran. Liuhusi entrevista televiziva ida ho Natalia Mosaichuk iha Ankara, Zelensky hatete nia diskute ona asuntu refere ho Graham, inklui kestaun finanseiru no nesesidade hodi muda lei.